Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nasdaw ni Ruben ang nakakita ka ni Lindon iti pagbaludan. Nakuna ni Lindon ang maaramid na aminen akayat na ni Diana. Iso ang nagbusor ni Ruben. Ket nakuna na adakas ti mapasama ka ni Lindon. Iti kanito a pagaramidan na ti balasang iti dakes. Iti sabalya bangir, sinagutan nila kay Ignas ni Celia iti chocolate. Maragragsakan mo tinaud-udi, gapo iti daytangay naramid tilakay. Nagkid daw pa'y nila kay Ignas iti ladawan ni Celia. Iti daytamat lagundaway, nagturong manendalin doon kan Brando iti balay da Diana. Ket nagsarsarita dagitoy. Kabayatan na, agmay-maysan ni Ruben ngagpalpaliiw iti aglawlaw ti pagbaludan. Kabayatan ti recreational activities dagiti balod. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! May 20 oras kagundaway. Recreational activities dagiti balod. Mabalin kami ang marmanipod ka dagiti selda. Tapnog ay ayam iti basketball. Kanda dumapay. Agpalpaliwamad dagiti daduma ang magmag na iti aglawla. Ngam limita iti oras military ti selda. 5 a watchtower ti mangwanwanawan iti aglawlaw. Ruben, Si kamat kayam tatalyon. itay kapay at tumalangkyaw. Amok ang magagaran kalaunayan nga aglibas. Wen tata. Nakasagana kita nyaman nga oras. Kaya't katulungan. Ngam peligro daytoy nga ramidam, Ruben. Sigurado ka matulungan nagtatalyon. Jak sigurado, nusto daytoy ang napanunot ko. No kasano ka makalipas. Basta agsagana ka. Uwen, tatalyon. Dumngag ka. Tay bagagkan ka no anya ti aramidam. Sa bagay, awan matdakas na no ituloy yun tinaunday akalay sayo kinilindon, Diana. Di mo namnamaan ni Ruben, gaputa na kabalo dun. Mama, Sana pa nang dadaal kin ni Ruben, iha. Talaga nga awan tinapintas ang masakbayam kan kuana. Mama, kayat kulaangan ti mabakatan abalasang. Ngam ti agtong palak kan ni Lindon. Anya, Jak kayatan ang maulit pa'y dagiti pagtang nga inaramid kadatan ni Lindon. Mama, buisit, nagrigat ng alokoyan ni Diana. Napanuga ko ng agpampamarang anasayat kan kuana. apay ang nagdumog ka, Mama. Anya ti kayat asawan ti panagulimak mo. Oh. Diyak mo no apay ang nagrigat ka kasarsarita, Diana. Ha? Agkalay sa kayon kinilindon, tapno malpasan tiriribok. Si kamot lati makagapo, no apay asan ngagtal na tibiyag tayo ita. Apay akas tamat ng tibagbagam kanyak, Mama. Nalipatam ka din anaming pinsan ti inaramid kadatan ni Lindon? Diyak kayat titenor ti panagsaritam, Diana. Apay, ad-adda ka di akanunungam day dya alindon? Ngam iti siya ka mismo nga anak mo? Sumardang kan! Diyak amukan ka, Mama. Imbes ko mga isakit kan iliklik nak iti day dya alindon. Ngam si kapayan na mismo ti agragot launay ang makiasawa kan kuana. Imbagak mat a sumardang kan! Ti kadi kinabak nang nilindon ti pagtatak ko nam? Iso nga iduldul nak launayan kan kuana? Di mo amot isasawam, Diana! Amok, Mama. Tilaang kinabak nang nilindon ti kamkamatang. Iso akayat nak nga ipaasawa kan kuana. Kaslapat tsak itan ti ibagbagan ni Auntie Ansing. Amay sa kaarupat kwarto. Tinong panak, Mama. Tanangam ti panagsasaw. Awan karbangam amang ibaga kanyak iti kasta. Kaputa anak ka lang! Diana! Agsubli ka! Diana! Saan tapay analpas ang nagsarita
dito! Diana, lukatam tiri daw ti silid mo. Agsarita ta na yung pag-iha. Diyak ingagara tinangkabil kan ka, anak ko. Diana, lukatamon tiri daw. Agkidawak iti pamakawan kan ka. Sige, no di mo lukatan tiri daw. Sana ka pumampanaw dito oy. Panawan nak, mama. Diana, iha. Agsarita ta kumaan ay bag. Diyaking gagara ti amin. Pagbabawyak ti panangkapil ko kan ka. Pumanaw kan, mama. Diyak kaya't ti makisarita kan ka. Diana, iha. Agsarita tapay. Di na ko mapapanawan, anak ko. Ah. Nagulimakan ti anak ko. Kasaritak tulangan. Apa man arumwar iti silid na. Naingat ti seguridad iti pagbaludan. Nga madda pamuspusan tapno makalipas ka. Nakasarita kung ti may sa kadag iti trusty. Ti panagtignay mula ngan ti maururay. Wen, tata. Babaan iti tali. Makalayat mo tinangato apader tapno makalibas ka. Iti likudan ti pagbaludan. Adda nalawa kabakiran ang mabalin mo a pagtarayan. Nukas pangarigan tada makasipot kan ka ngaglibas. Sa dino tayan ti aramatek atali. Tatalyon. Adda laeng dita. Ngamsakbay ti panaglibas mo. Mang parnuayak pay iti riribok. Tata. Babaenday tang aramidak. Sa bali ti pakaituunan ti atensyon dagiti gwardya. Tatalyon. Ngam siguradum lang ang makalibas ka. Tanusaan. Agpadata ang madaksan. Aramidak ti amin nakabalak, tatalyon. Silulukat ti amin a selda. Inton madanon ti countdown dagiti balod. Sambutem tumeten ti aglibas. Wen, tatalyon. Maurnong to dagiti daduma gwardya inton madanon ti countdown. Bilangan da amin dagiti balod. Iso a delikado da ito yung aramidem. Nasken anapartak ti garaw mo. Agyaman ak ititulong mo, tatalyon. Di ka pa'y agyaman. Gaputa saan ka pa'y anakalipas. Nakaidan ni Ruben iti Katrina. Mabasak iti tigtignay na at isidido aglibas. Damo pa'y lapan nakakita kenkwana. Nalaganen ti riknak. Uray san kwa kabagyan. Asidag ti darak kenkwana. No sanak nagbidot. Iso ti maysa kadag iti anak day di agila. Kaing ingas na launay ti gayem ko. Awan ti nagdumaan day ti taktakder. Kaya nagpadada anapartak ti garaw na. Amay yarig iti maysa nga agila. Kanti estilo na lumaban. Da kami lang atalo kada kamagong ti makamo iti dayjay nga estilo. Ti asino man amagamatan na. Sigurado nga aglakam iti nakaro a sakit. Iso nga awanin ti dua-dua. Kaanakan ni kamagong ni Ruben. Ken isulakit di tinang isuro ken kuana no kasano ti makirangat. Kumusta nga tan ni Ruben iti pagbaludan? Kaya't kumat amapansarong karan. Ibagata day ta ni Senyorita Diana, Tata Ignas. Wan Celia. Kanayon ko apanunutan ni Ruben. Gaputain bilang kumatan akamang ti pamilyak. Nalagan ti riknakan ko ana. Kinapudno na. Nagdwa-dwa mat idi amang tulong ken ko ana. Taamkag amay sa kriminal akam kamaten dagiti otoridad. Tata. Ngamno apay nga inasidyak lagta. Kat tinulungak. Ay, kaslaad na nang guyod kanyak at tulungak ni Ruben. Inagasan,
Kan insurok ang makilaban. Tapnosan na basta maparmak dagiti kabusor. Ngam kastoy gayam ti pagtungpalan ti amin. Tata Ignas. Nujak insuro idi ni Robin alumaban. Dinan masalakniban ti bagina kontra ken ni Lindon. Di mo pala kasarsarita ni Diana, Dolores. Nasakitam tirik nana. Nagbastos ka na kasarsarita, Dolores. Imbagakla di mo pala kasarsarita ni Diana. Gaputa na pasakitam tirik nana. Saan ngamin ang makauawat ni Diana? No kumata makikalaysan kin ni Lindon. Nalpasan ti parikot. Di mo pilitan ni Diana makikalay sa kanilindon. Gaputawan ti mariknana nga ayat. Maayat nanto inton agbayag da kas agasawa. Kwarta tinapatag itan apanawan. Nawanan ti kwartam saan kan nga agbiag. Ay, kamali na itapan ni Rigam iti biyag, Dolores. Rupat kwarta ka ngamin, iswakas ta ti ugali. May sakamat! Eh, Dayta ngamin ti sursurom kin ni Diana. Ibagbagam arupak kwartak. Iso akas tamutan ti bagbaga na kanya. Celia, Ha? itay mo pa asagsagay sayan ti buok mo. Di mo matin pampanawan ti sarming. Si kamot gayam, Tata Ignas. Kit-kita akla ang tilangak iti sarming. Bakit akmat gayaman. Ha? Adamotan makitak ako rot-rot timuging ko. Diyakon mailamang dagiti kurot-rot itimuging ko. Kita agman, no talagang adun ti kuretret ti moging mo. Ha? Inya si ni Tata Ignas ti rupa na iti rupak. Nagpiksamot tan ti pitik ti pusok. Ne, awan mo ti makitak ako retret iti moging mo, Celia. Nagdalus tupay akit kita ang ti rupa. Ako Jay, Apay, Celia. Anya ka din ti mapaspasamak ken ka. Perperangan nakmatlatan. ay! Ne. Naibatam pa yun ti sagaysay. Siya akong timang tidot. Ay, siya kon Tata Ignas. Pasensya kan, Celia. Naigamakmatan ti imam. Awan anyaman na. Okay laan, Tata Ignas. Nasair ti riknak iti panagsarita mi itay kini Diana. Angam okay lang kanya. Maklon ko. Boss, kas iti na ibagamon kanya. Anawayakan ang mga ramid iti kayat mo kani Diana. Talaga mat, Brando. Nagasat ka talaga, boss. Nagpintas a baba iti ikalay samto. Addaan iti na idumduma apusaksak ni Diana. Wen, Brando. Pagmamauyungan ti adu alalaki ti kinapusaksak ni Diana. Isu ajak pulos ipalubos ngagtinag iti kas kini Ruben. Umdasan day tapa managnag. Mabalin mong tagsubli iti lugar mo. No kasapulak to man ang titulong mo. Awagan kan tulang. Bye. Kumpirmadon ti amin. Nalaing ti impormantek. Kaya napagsisilpo ko ti amin. Diyak naman naman da ito yan amuak. Rumaran. Mapanak iti hideout ni Lindon. Kastagayam tinapasamak ka ni Ruben. Wen, Ninong. Pakaragsa kaklaunay ti pan nakaibalot na. Kaya't ko amaparigat dayjay at tao. At napanunot ko nga ramidan. Kaya't ko makita ti panaglaban da adwa. Ninong, napauli magkamatan. Pasensya kan Lindon. Napauli makagaputa dasim kan iti isip ko. Kasta ka di? Lindon, ada ko madamagakan ka. Anya dayta, Ninong? Personal ti damagakan ka. Sabay ko
Tasa anak ama pa iti sungbat mo. Anyang amin dayta. Ayan dagiti daduma a kwartam. Apay adam tamagam dayta, Ninong. Amok nga wante karma nga kamang damag. Iso ngayon pakadakpay nga kumuna. Okay. Sung batak ti damdamagam, Ninong. Ibagan no sa dino ti ayan ti daduma a kwartam. Nakadulin iti bangko. Dagiti mat daduma. At dalang iti maysa a hideout ko. Kasta. Wen, Ninong. Kasano nagiti inagaw mo asan ni Dolores. At damot la kanyak dagiti orihinal a dokumento dagiti daga. Kastamet ti peke a kasuratan a nagpermaan ni Doña Dolores. Kunakon gat apeke tinagpinirmaan nyo. Namuak na itay tigayem nga abogado. Hinukus-pukus mo, Lindon. Apay, boss. Manipod pimanaw ni General Barbosa. Kasla saan kamutin ang matagtagari? Buisit. Kasla napukaw ko ti panunot ko iti kasarsarita nak ni Ninong. Ha? Anya tiket mo asawan, boss? Naibagak matan kan kwa na ti palimod ko. Saan arumbang nga imbagak kan kwa na ti kasjay? Ha? Saan kumatan ang mabalin nga ibabawi tinalpas kon nga imbaga? Agbabawi ak anang sungbat iti saludsod na kanyak itay. Kunak no nasirib ni Lindon. Saan magayam? Naske na makibingayak mat iti kinabaknang da. Adun tinaitulong ko kada-kada. May samat amunon ni Mr. Fortesa. Apay ngayon talag na ti illegal ang negosyo na iti may sa abagito. Sakbay nga aglaban to da Ruben kan Lindon. Wano at damatay kada-kada. Nasken na makaliksaba kon iti kinabaknang. Tata Ignas? Ne. Nakapalas ka mat, Celia. Sa dino ti papanam. Mapanak biit iji apartment da Senyorita Diana. Anya. Kunak man no agtalinad ka pala dito'y dagusmi. Ha? Kwa? Diyos ko, saan ang mabalinday ti amarikliknak? Iso anaskan apo manawak. Ne. Apaan na pauli magka, Celia. Kaguran agkadi. Apay, akelat ti panagawid ni Celia. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.